No. Bueno, pasamos por ahí arriba. Ese puente. Órale, ese puentezote. Órale. Qué puentezazo. A ver, pégate un poco a la derecha. El Hoover Dam. Esa no será de la James Bond. ¿Cuál? Esa. Ah, no, es la imagen que sacaron en Cuba, ¿no? Riders. A ver, ¿te puedes parar aquí? No creo, ¿verdad? Cars and... ¿Nos paramos aquí? Cars and dos buses. ¿Bien? Ah, es que... Mira, esos del... ¿Los que construyeron?